Aún en los desiertos, Dios te hará florecer. Porque aunque el terreno de tu vida parezca seco, sin esperanza y sin fruto, el Señor no ha dejado de obrar. Él es el Dios que hizo brotar agua de la roca y maná del cielo. ¿Cómo no hará florecer tu alma en medio de la prueba? No importa cuán árido parezca tu presente, el Creador tiene el poder de transformar desolación en jardín, tristeza en gozo y debilidad en fuerza. Isaías 35, uno dice: se alegrará en el desierto y la soledad, el yermo se gozará y florecerá como la rosa. Esa es la promesa para ti. No estás olvidado, no estás solo. A veces Dios permite los desiertos para enseñarte a depender completamente de Él, para que aprendas a oír su voz cuando todo lo demás guarda silencio. Allí, en ese lugar de aparente escasez, Él revela su abundancia. En ese silencio profundo, su palabra cobra más fuerza. Así como una semilla necesita ser enterrada en la oscuridad para poder romperse y brotar, así también tú florecerás después del quebranto. Mantente fiel, aunque no veas el fruto aún. Dios no ha terminado contigo. El desierto no es tu destino. Es solo el camino hacia la promesa. Y en ese proceso, Él te está formando, purificando y preparando para que lo que viene sea aún más glorioso. Porque el Dios que permite el desierto es el mismo que hace llover sobre él. Y cuando lo hace, todo florece con belleza y propósito.